komi la to nasang kaleke, bendan-bendan bang makomi trio mi oki dio tama mi. Tedongna Papa Naita dio mai Jayapura, Papua. La mentama gereja Tendan. O, toi jong to tu kalekena. Papa Naita, na toi tu kalekena. Na toi duka ki majelis gereja, mi dokumentasi jong. Oh, iya, Pak. Na Papana Widi, la mai landa-landa. Iya to tedong do mai. Tedong dio mai Rembon, pertama to, la mempatu lako gereja Karawang, pa'tondokan rante, Dasa Wisma Tendan, na pa'tondokan bala. Jadi apa itu? Na misa tedong. Ya, po randa-randa duka to. Tedong na Papana Widi, ya, coki mele to misi Tendan. Dipalu raka mikere raka mibagi-bagi dukuna inang kamu. To ma'badong. Na mane to tedongna Papa Nalin dio mai Timika, la mempatu lako pa'tondokan Tendan. O, pajong-jong nasang mi dolo to. Atur mi mai terus. Atur nda tu dolo. Atur ya. Ate iye. Kupatarru'i. Kupatarru'i. Iatu tedongna Papa Naita misa manina. Iatu tedongna Papa Naita la mempatu lako to manggaraga Simbuang to matua muane. Tedongna Papa Naita misana la mempatu lako to nggaragai Simbuang Batu to matua muane. Yosia. Na mane to tedongna Papa na Widi misa la mempatu duka lako to nggaragai Simbuang Batu nene' baine. Perangi mele itu tu tedong kio. Dari atas baca. Dera ka Pilox ma Papa na pi. Oh iyo, mantap. Baik, den, den siapa ka Pilox? Taemo. Den par ka Pilox mu Pong Jun. Pong Jun. Cet, cet, ada, cet, cet, ada kan? Sion dekorasi. Den par ka cet, cet, ila pada. Yang baik den patorona Pong Jun. Papa na Cipras dio mai Jayapura. La mempatu lako to manggaraga tau-tau nene' baine. Na mane to, iatu tedongna Papa na Erin la mai Makale, la mempatu lako to manggaragai tau-tau nene' muane. Na mane to, tedongna Papa na Piren dio mai Jayapura, la mempatu lako to ma'balun sola to manggaraga Saringan. Na mane to, tedongna Papa na Alin dio mai Timika, la mempatu lako to ma'katia. Na mane to, tedongna Papa na Pirla dio mai Mambramo, la mempatu lako to ma'randing. Na mane to, tedongna Papa na Ail dio mai Mambramo, la mempatu lako gora-gora tongkon sibawa to mangngaruk. Na mane to, tedongna Papa na Tasya, la mempatu lako to ma'marakka sisola to mangiso. Na mane to, tedongna Papa na Tasya dio Mambramo, la mempatu lako to ma'narang pattudu. Oh, iamo to nia tu la sipatu-patunna. Palimbong mi dolo to, tatole tamane, utole pokari mai taserahkan. Tu la dipatunna lako ia, ta inde nasang la to. Tidak mau itu, 10 apa, mintu? 13. Mane 13. Oke. Sudah cukup, lanjutkan. Ganna' berapa? Ganna' mo. Eh? Ganna' mo. 14. Ya. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10. Satu, dua, tiga. Tasi telu siulu', taserahkan duka jong. 14 le, Pak Nawidi. Iya, 14. Karena tadi nasang. Iya, rokok-rokok misalnya. Ojong rante. Iya, jong nasang mo te patuan. Nia tu kita keluarga, ko mareke-reke mo kumijong diserahkan. Ia duka to sinu'ku tu la napatu, ko jong-jong duka miki napatu. La kupamula. Noro' misa'. Ada na kata de pamula mo. Oke, mika yo tu nasang, yo. Mantap, anak. La kupamula mo. Ia tu tedongna papa naita jo mai Papua, la mempatu lako Gereja Tendan. Oh, toi mejong to. Oh, coba ya, siapa yang pindah? Pak Winda ka, Pak Randy. Pendeta raka, majelis raka. Bemi Mbe Randy tu, Pak. Anak-anak pina nasang, mau tadi yang mah. Yo, yo. Iya, tabe' lako kita sola nasang. Terlebih khusus kepada kombongan jemaat Tendan. Susitu napokada bingku Bapak Widi nena, maka nasang mo dipokada te peruntukannya ba'tu tujuannya te patuan te napasadia anak to mate. Iate patuan kutoi totemo. Ko mangka maki sipatoi sola nasang mintu' anak to mate. Iate khususna te kutoi, ko dikanassai sola nasang kumua, iate mai ma'rupa-rupa berkat ba'tu kumua, nai bu'tu te mai pa'kamasena Puang Matua, iatu nai bu'tu ba'tu nai mengkaronto' lu do mai pangandota langngan Puang Matua. Kona susimoto lendoi te allo leko'na te to matua pura diposara', nasitarru'na pa te pirang allo lako. Ko iate patuan kitoi, susitu pokada nena kumua, la kisorong lako kombonganna gereja. Sitarru'na pesan kami anak to mate kumua, anggi tatiro tandukna sia budinna ba'tu tandana. Ko nang pada ri palambi' kito, jadi na Puang Matua mara passakkeki sola nasang. Amin. Jadi, iamoto tu sangbuku dong budukku kada kipokada, ko la kiserahkan sepenuhnya lako koordinator ba'tu ketua jemaat Majelis Tendan. Iya. Bapak Rende, silakan. Iya, kurre sumanga' lako to matuangki sia siulu' tu natibambangi te mammaramata. Pamintu'ki te kombong inde te kusanga te'ki tu senga'. Tapi iate nasorong te to matuangki ba'tu anak kampona tinde tungara jiong na to matuanta sola nasang. Nakitoimo tu kale'ke'na. Na mintu' kan sola nasang to mewakili na untoi te kale'ke' tedong, mewakili keluarga besar jemaat Tendan. Jadi ma'kurre sumanga' kan lako to matuangki sia siulu' sola nasang, na ma'bulo lollong, ma'ao' tangkelesuan, ussorongi te ma'rupa barang tama kombongan, ko den upa' nia te kombonganki sola nasang salu langngan-langnganna, na tontong duka tu mamasena Puang lako kita sola nasang mempayan. Amin. Manarang pale' te Ne' Pena diongka. Jago. Amin, Ne' Pena. Iya, alai mi patasi mi dolo to. Sitarru'na. Tedongna Papa Nawidi. Tu la mempatu lako Gereja Karawat, pa'tondokan lo' mai Ratte, Da Sawisma Tendan napa'tondokan Damai Bala. Ko mamito. Dari ka mama'na Widi, serahkan ke da. Ke bisa to na papatuan keluargana dio nasang. Iya to keluargana mendapi-dapi nasang, na serahkan itu lu. Karawang, udah siap itu. Tole pa iya te tedongna papa'na Widi, la mempatu lako gereja Karawang, pa'tondokan Ratte, Da Sawisma Tendan, napa'tondokan Bala. Angka to matajang tole, patassu. Matajang. Kupatarru'i tedongna papa'na Alim jio mai Timika, la mentama pa'tondokan Tendan. Aku pa'tondokan Tendan. Oh, merrante. Papa'na Alim. Merrante tongan poko' dio e. Pa'tondokan. Jio miki. Merran. Yo, malebong. Pa'tondokan ne. Pa'tondokan ya. Ya. Oh, dio mole, iya. Iya. Iya, tabe' le, takuai mani sola nasang kumua, iya te Pong Rendi, napenduammo tu disorong te tedong, da'duamo na da'duan tarimai. Tidak ada masalah, Nak. Nina' mewakili na majelis gereja karena saya kebetulan juga majelis gereja di atas dengan istri saya. Dan sekarang ini pa'tondokan, jadi kutemui te tedong te, saba' kebetulan ini te Tendan aku ketua pa'tondokan. Istri saya. Ya, jadi ada istri saya. Ya, mandu kupure duka ke metawa-tawa ki sala tang sengke ki. Amin. Iya. Jadi kate kitarimamo mintu' keluarga besar ba'tu pa'tondokan inde Tendan. Nasorong to matuangki ba'tu siulu' tama Tendan. Na kula'kaimo tu kale'ke'na. Oh, iamora la kisipa'karai pa'tondokan to kumua la tania la raka totemo. La takuaraka kumua masih apa ruang bongi atau terserah pa'tondokan, saba' walaupun saya ketua di sini, tae' kula bisa ma'kada bisa bang. Yo, jadi kupokada mo to, kutarima mo tu kale'ke'na, kisipa'kara mora pa'tondokan, ya manna ri la kupokada lako to matuangku sia siulu' to massorong lako te pa'tondokan, kumua, para upa', na denmo te misorong lako kami, na kitarima me'lokmo, na pasakkena mora Puang tang tore lambiran lako kamu sola nasang sia kita sola nasang lan dipa'tondokan. Iya, kore sumanga'. Kupatarru'i. Tedongna mama'na Herli. Patassu itu. Tedongna mama'na Herli. Patassu. La mempatu lako to ma'badong. Ambe' Sandri. Lele, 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 oh. Ya toh. Ada kata-kata? Ya, kata-kata dulu, Minus. Iya. Badong. Iya, sabaraki dolo, saba' susi mia. Iate kutoi kale'ke'na, kada turu'na te anak-anak te tomatuan Padong, nasorong lako kami grup to ma'badong Ke'pe'. Na aku te, aku mo tu mewakili pa'badong. Iya. Aku tu mewakili. Na nakua tu to ma'badong, parampo mamiki sarrota ba'tu salama'ta lako keluarga. Ya, kikua, kure sumanga' lako adingku, siulu'ku, tu umbantukanni tu kami grup to ma'badong. Kikua kure sumanga', na tae' tu pa'belaki, sama kikua massambayangkan langngan Puang, na Puang Matua tontong umbura'ki lindo masakke, anna den masakke mairi', marudindin sola nasang, na tontong berkatna Puang lempan tama katuoanta. Kure sumanga'. Amin. Ya, kurre sumanga', ta patassu'mi. Amin. Patassu'mi to, Papa'na Sandri. Ya. Iya. Patassu'mi. Ya. Ya, sitarru'na. Tedongna Papa'na Ita dio mai Jayapura la mempatu lako to manggaraga Simbuang nene' baine. Bisa lihat bisa. Demikian itu to, ya. Ya to, ya. Ya, patassu'mi to, Adi. Ya, oke. Bagi to rokko. Patassu' rokko. Iya. Lakona Simbuang ambe' raka tu indo' raka. Iya. Bisa duka ma'foto-foto, keren situ kau syuting itu. Oh, maka, oh, iya, nasala pika. Tedongna Papa'na Widi, la mempatu lako to manggaraga Simbuang nene' muane. Oh, bisa apa to? Mbai tapatorro mi dolo, tu dolo, tama kami serahkan tedongna. Widi, mana Widi, anakku Widi. Serahkan tedongna lako. Sama adeknya kalau boleh, Dottoro, mana itu? Mana Winda? Winda. Mana Winda? Di situ foto. Sama adeknya. Selesai. Ya. Ya, to la lako Simbuang nene' muane. Mamana Widi juga kalau ada. Ya, begitu. To malana, to dolo te. Tiba mi dolo tuna. Pa, teman tiba. Izin Bapak adekku Bapak Widi, bagaimana dengan te tedong tu diben te mai siulu'ta? Tu to mattorena. Ya. Selama ini ko iya, iamo tu anu dako. Iamo tu to masserakan dako tu tanggung jawab. Oh, kurre sumanga', Tuhan berkati. Masallang ko Salpon. Oh, amin, masal kakak adikku Bapak Salmon. To masserakan dako tu. Kurre sumanga' Tuang, Puang tontong passakkeki. Ya. Sitarru'na, tedongna Papa'na Cipras. Dio mai Jayapura la mempatu lako to manggaraga Tatau. Tore raka? Oh iya to, iya, pendini bang to. Pendini tedong dolo. Sitarru'na tedongna Papa'na Irin mai Makale, la mempatu lako to manggaraga Tatau nene' muane. Tedongna Papa'na Irin, oh inde. Papa'na Irin, serahkan ni. Oh iya. Wakili duka bang to, ta'de duka, saba' iya bang sia. Ta'de. Torena bang to dolo to. Ya. Sitarru'na tedongna Papa'na Piren dio mai Jayapura, la mempatu lako to ma'balun sola to manggaraga Saringan. Tedongna Papa'na Piren dio mai Jayapura. Oh, iya, na ta'de tumbe, iya to, itu mewakili bisa. Manggala. Salman, nawakili dolo. Salman, mega ke Salman, ya. Ambe' Pani, Ambe' Pani. Oh, iya, iya, iya. Oh, Ambe' Pani. Ya. Aljon. Tarima dolo to. Aljon. Oh, Aljon. Ya, foto saja. Oke. Ya. Kupatarru'i. Tedongna Papa'na Alim. Timika. La mempatu lako to ma'katia. Ombai Om pura mito tu la wakili. Ya. Ya, la mesangala. Ini nada tu, ne tu bina. Ya. Ringgi-ringgi di Papua. Iyo, tabe' lako kita massola nasang. Belanna kita pa'rapuan, anna sulapa' te tapercayakan lako aku, pa'katia, pa'marakka, pa'randing, to ma'iso ba'tu to ma'lambuk, to ma'duluanna protokol. Sitonganna te to ma'katia lan pelisunne pala' lan tarimai, ako tang ma'dioren attu totemo, dadi la kikua lako kita massola nasang, denno upa' na kamu mintu' pa'rapuan, anak to mate, natontongmora Puang Matua umpassakkeki' sola nasang, unnolai te katuoan tapatu lako. Kitole kikua dio mai kami to ma'katia, kurre sumanga' te mali'budanta. Amin. Amin. Ya, kurre sumanga'. Kipataru-tarui. Tedongna Papa'na Pirla dio mai Mamramo, la mempatu lako to ma'randing. Tedongna Papa'na Pirla dio mai Mamramo, la mempatu lako to ma'randing. Api loe, tabe' kia. Oh, di sini. Iyo, susi duka to lako kita sola nasang. Unnakkelei kelompok to ma'randing lan mai Sangalla', kikua mali' buda sampa todi parayanta lako kita pa'rapuan, te mali' budanta lako to ma'randing. Padamoto, kurre sumanga'. Tedongna Papa Air dio mai Mamramo, la mempatu lako gora-gora tongkon sisola to mangaru. Betul, Pak? Tedongna Papa Air dio mai Mamramo, la mempatu lako gora-gora tongkon sisola to mangaru. Dio mai Mamramo, la mempatu lako gora-gora tongkon sisola to mangaru. Ya, jangan dulu, Bapak. Di sebelah sana, mungkin bapaknya Ail. Om yang di sini. Atau iya, iya. Beppa tamale sola dapa nene'na datu, tau Sangalla'. Iya, kepada yang dituju, semoga apa yang kami serahkan ini akan menjadi berkat, tetapi juga akan diberkati oleh Tuhan, dan juga kita akan terus diberkati oleh Tuhan untuk menjadi berkat bagi semua orang. Amin. Amin, Pak Pendeta. Dio mai gora tongkon ba'tu dio mai protokol. Kikua muiraka tatonang lan katumangiran tu kita pa'rapuan. Apakah susimoto inde mali' budanta? Kikua dio mai protokol, kurre, kurre, kurre sumanga'na, napada umpassakkemiriki' Puang Matua, unnolai te katuoan tapatu lako. Amin. Ne' Tominaa Tuhan Yesus memberkati. Haleluya. Iya, siterru'na, tedongna Papa Tasya dio mai Mamramo, la mempatu lako to ma'marakka sisola to mangiso. Tedongna Papa'na Tasya dio mai Mamramo, la mempatu lako to ma'marakka sisola to mangiso. Ya, papanya Tasya, na serahkan. Ya, sementara pamatelpon, ta sabar. Ada di papanya Tasya, ya, ada di tahu. Masuk kompe. Ya, mati tu masanding masilaga. Iya. Ini ya, tim mani si 70 juta. Iya. Iya. Ya, ini papanya Tasya yang serahkan. Dio mai to ma'iso ba'tu to ma'lambu', sisola to ma'marakka ba'tu to massuling, tontong duka kikua mali' buda, kurre sumanga', napassakkemiriki' Puang Matua, kita to ma'rapu sia kami sola nasang, unnolai te katuoan tapatu lako. Arang peturu. Batu, ya, ya. Bapak Tasya, Bang, biasa Bapak Pires na dipoto. Ya. Iya. Mewakili, dihubungi mi datu to ma'narang. Iya, kalau sudah, ya. Ko anggeranganna namo to tu patuan tasi tapattuju. Ko mbayagi mo to. Lu jomai ki ko keluarga kikua kurre sumanga' lako kita massola nasang. Na Puang mora tontong passakkeki' anta masakke mairi' marudindin massola nasang. Amin. Yammi tabeki kutu tau tondokta. Pa'pelelean no pitalian di temi anak tondok. Tabe', iya te mambelanna nakua anammu kandolo. Laku pana napa nubangsa laku aku lappanata. Simbuang bai, simbuang nene' bai nene', apa tabe' dolo? Talelang. Lelang so kapan, le? Tapatama mi. Iya, mau tu sadiana dolo. Yo, iya, mau sadiamo, yo mi dolo sadia, iya mi dolo lelang. Pira mo penawaran? Nakua ambe'ku inde, nakua pandu bang miti. Pira? 10 juta jomai Pak Ketua Panitia. 15. 16. 35 diallianni te pako, buara kala sure pako tindaran. Te apa kupentallun siapa aku kutane dako te ambe'ku. Pissan, oh, mane pissan. 21. 21 pissan. Nakua Pak Ketua grup Pa'badong, ko te persari tu, dapo pementallun. Te bu ambe', nakua, te apa? Oh, iyo, te aku pentallun, kita ada kombe kunde. Tedong kampung ia te, bisa mi di tedong Kendari. 21.500. Oh, temo tau. 21.500. Pissan. 21.500, pissan satangnga. Pona penduan. Perwakilan grup Pa'badong, popentallun, popentallun mo. Iate tedong dilelang diong, napokada papa'na Widinena, ke matae marana to di sumbang itu la tanggung itu pattore'mi. Ya, keluarga mi ada kita lebih sepakadan tu tore. Ya. Oke, Pak Ketua. Karebe dolo ki daripada karebe undiki. Kita tu salarang di me adingku Bapak Widinena. Bisa mo tu napokada. Bisa mo dilelang tu senga'no. Pakaburusa pila pettallun, mbai nare pakke ndekki masiang. Susi tare pake to badong. Ya. Oke. Oke, Pak Ketua. Oh, pataru. Ya, te tedongna bapa'na ita tele. Ya. Te, te tedong te. Tedong apa te? Ya, te, utamana gereja. 21.500. Ini tu utamana gereja. Bana. Wah, tapi ke palasa pakai ya, besi 70 juta te ye. Oh, aku pokada bari anak. Ya, te utamana gereja. Penawaran pertama, 50 juta. Mane pissan rito. Mane pissan to. Ini ada kendekki. Yo, 50 juta te utamana gereja. Ballona tedong te. Ya, mo te tu papa talo-talo tu ada apa silaga. 50 bisa. 50 bisa. Baru guru ko ketua la mangalelang. Oke, terus semangat. Papa'na Widia la sule mate sinuta. Pa nene ratu, pa ne terminal bisa ngalla. Talluni keluarga do jemaat Tendan. Do bisa pengare ke depe penawaran 50 bisa. Tama apa te? Siapa? Oh, Pak Tobakan, boleh. Ya, patassumi dolo to ke tu mangkana lako gereja ni nang Tendan, Pak. Oh, majelis gereja, 53, tepa. Pakaburusa. Oh, tepa, tepa. Pakaburusa ri Iya, tepa. Nde tu la tomana tondok e. Da'dua mo to tu pakaburusa ri pettallu. To ma'badong sola jemaat Tendan. Wah, iya, tu penawaran te, pate lu tomana tondok. Labi malangkau te ST namanya. Wah. Pira porendi? 25. Oh, 25. Nanti kata tau pakali. Pira? 40. Iya te lu tamanna tondok kete. 40 juta, ne? Iya to jo dina lu tamanna gereja 50 weso penawaran. 45. Ada pulo na lima di tu bapak. Ala ku papentallu mo nina pa nakua to jo gereja te pa ke 50 bisa. Na daripada la dikampai bang to dio, la lampaki na. Iya tu dio nina misa. Iya tu dio misa nina tepan sipa kare gereja, jadi alai dan mai dolo ke tepe narap. 52 mai, sitawa-tawa komi, Pak. Ko ianna susi to tamangke simisa dolo ke. Alai dolo te tondok. Alai dolo. Iari ko pokadina kasipatuanna gereja ko dopo pentallu ni siwa. Indanna tau. Tadi komi penduan, 52 penduan. Indanna betul mentawa 52. Yo. Bukan deh, kua inda te, dako pake nalai, na dipokada sanganna, ko eto nalai. Oh, oke. Oke, maaf, maaf. 52 penduan. 52 pentallun. Nda. Pong. Inda. Iya. Harus jelas supaya nanti kita Oh, na 20 tahun aku paina apa sih, meloi sama den duka matawa di namanya. Tolei. Po. Susi betul na maroa iya, maroa iya. Yo, po. Tabelek. Da'dua tau, maroa iya. Kikua kenna 55. Tolei, tolei. Tolei. Inginna pertama. Ko iya makasiami ato. Saba' iya tinde liwa apa ke dilelangi, den tu dipokada dikua budak tau. Tapi iya tu diranginna ke mangangka'ki na pentallun, ko nala pentallun iya dio to nani pentallun. Ianna budak bang patulu anu, anna la pirang ianna pentallun ke, la takoi kumua budak tu tau. Tongan to de, baik. Iyo, jadi iya tu kupokada minta maaf na lako tomatuangku sia siulu'. Nani na apa na dipado, na te'mi pokadai kumua pada to tu kendek nalangan na kebetulan pentallun, ke lainna komi te nanai ra'pa, ko iami iya to tu nanai ra'pa tu narangi tentoi te mai kite. Tapi iya te aku te tania aku toi, kenna anu kupakaleso ri tama. Inana. Yo, Papa Pendi lamai Makale. Oh iyo, Papa Pendi lamai Makale. 52, dula tamanna gereja. 52 tama gereja. Alai Papa Pendi mimi api sua. Narenden di anggota lamai Papa Pendi. Oke. Oke. Bangka tole. Bangka. Pasal. Bangka mai. Tu tedong ma'rupa matena ditandai ia lan liu kumua ianna tuo na bisa ia ba'tu dao-daopa. Apa karena sipatutta sola nasang majelis gereja kumua tapara'pa bangmi kita totemo. Iamo tonna ra'pa jadi iatu naranginna te tontoi te kale'ke tedong lan lelangi, ia bangsiami narangi ia napokada. Susi te lalu tamau pa'tondokan te. Ianna sipatui pa'tondokan kumua talelangi tapi masiangpa tapara'pai ba'tu duang bongi terserah pa'tondokan. Ianna koi kumua tapara'pai totemo, ia taranginna ia tapanui para'pai. Iyo, kusorong sule lako Palembang. 43. Sipakada mo kumujol, pabentallu raka te. Ya. 43. Itu malelang. 343. Perang ini tu pale Mama Puang. Temo. Oh, susi mo to, bikua. Pabentallu bikena, na bikua siapa, mukua tangan linna pa tu, nombole kua. Susi to kusanga nina. Ko pabentallu ne do, bikua mi, apa tongan ni wangko na tannia palinna tu. Susi to. Pakete mi tau, pabentallu mi. Yo. Ada raka pa'tondokan. 43. Mbora raka pa'tondokan. Iya. Oh, tepa, tepa. Ya, nompong Heri, tangia pale Mama Kala, Pak Heri. Siap, Pak Ketua. 43 pisan. Kena to ma'lelang, ma'bisik-bisik, tallu mi. Ana kasinu, 65 dia ni pabuar kasinu. Ya, buar kasinu. Serahkan mo kita. Iyo, 43 pedawara sulu tala pelelang tete mangka diserakan ya. 43 500. 44. 44 bisan. 45. Oh, salah-salah nomor. Anu, na tiro-tiro melo pi dolo pake to, nya mo na te apa makana, na udah apa na. Maka kuparessa palisunna ina pate asengku na melo palisunna pake. 45. 46. 46.500. Ya, salah-salah. Palisunna ganna'. 47. Palisunna ganna' te. Oh, na kota no to dapo, dapo pabetalu salah-salah mo. 48. 48. 48. Mantap, Palembang. Mello palisunna ganna'. Samba pokokna mellong, talinganna mellong, kai pekarang tandukna. 48. Iya. 48. Penduan. Iyo, te ambe'ku jolo boko'. Perwakilan pa'tondokan. Ni pokadang ambe' ke pabentallumi. Iyana to ma'lelang anakku pabentallumi tu. Na tedong Lisome, te tedong tondok kete, na Lisome, te tedong Kendari. Kupang, tania. Kono, kono, wi dapur, na pabentallummo. 48. Oh, na kono, wi taepa. Iya, tedong sampai pa, sa, na usai Lisome. 48 penduan. Nakua pa'tondokan pabentalu me toppa. Penawaran jo Pampiren 48 sitepa Heri. Ya. Mantap. 48 jo Pampiren Piren. Pura nakua le pabentallummo. 48 penduan. Apa nakua mo mbe kunde pa Kiko pa'tondokan inde sola dua. Nakua te pa, gomi napo. Te pa, oh, ai, tae pa. Na demo na doke kupabentallumi. Rangan-rangan itu ke ada sisi. Yo, 48. Ada sisi 10 ta. Tanda 48 penduan. Iya, tanda nangka pa'tondokan budak diparallui. Iya, orang-orangan di Pitor Langan tesi deh, sabar. Buda pa'na kasse, buda gelas tesse. 60 na dillenni panang susi miki. Tero komi katawa 50, kupabentalluni. Setuju moro mi kato? Oh, morai ke 50, inde tawa 50. Ya, sipakadang-kadang komi tu keluarga. Nene'na Piren la mesikara moko Papa Piren. Ira'na tu duku', nenia ke tuonai. Namu ia sisangallo dilelang tu tuona bisa. Ke tasituru'i sola nasang. Ianna matenamo ia ke ma'lalan duku'mi, diakka'na ia langngan pettallunna. Iatta koi kungata pettallun jopi pa'kaburusan bisa. Ke tasituru'i pa'tondokan. Iammi kuai kumua tapopettallummi totemo ba'tu te oki mani mattore', bisa bangsia. Susi to dadi kupa'perangian lako kita sola nasang, te mani na dipopettallun dao to ke te'mi kende kelangan, na inda la toresakki. Tongan to. Iyo, susi to. Jadi, iate mattawa totemo ampa' delapanmo. Mudah-mudahan na disiapa kendek langngan saba' tatiro lako kumua, bai la kendek tong apa ia ke tamettiro. Tapi, saba' alli terong lagi, apa buarkan na la susimo. Saba' noka kanni la mipatorroi tu pa'tondokan kumua, Palembang ka jiong sola pa'ketua tu ma'lelang. Betul. Na salami kua, na kamu tu madi' bang, na la moraina nalai pada to, padahal malemi ra mikua moraina. Iya, kada undi. Jadi madi' komi pokadai, ma'telponmo komi mi dibai kesempatan ke ba'tu denni tu la bisa, nami ma'telpon, Saba' iatu kita inde te liu tidak mungkin ki tu la kua lomba bangngomi ki seng pada to. Iyo. Saba' menjadi anu lan liu te ke dikui saba' namu ia ka te'pa seng dibawa ke sipercaya ki tu tau. Iyo. Ya, kusanga. Ianna la kupopentallunni tenna tang susi lan liu tengnga. Da'na aku misengkei sola Pa'lembang. Maksudnya, la lanmoraka tangnga'mi to kipopentallunni atau nang tae'moraka la kendek? Oh, kipopentallunni. Izin, Pak Kepala Bamba, ke kupokada bangri te iatemi tedongmu patuan kepinawa. Tandai bangraka ia. Ke disiaki tanggung jawab pittore'i, penawaran dio mai Papa Piren sola nene'na Piren, 48 le. Ya, 48 juta. Oh, kamu matang atau? Ya. Langsung di tedong mui marawa ke diperapa aja. Saba' inda ra la tore, ami desa tempat tendong la tore ko, mui masiapa, mui dua bongi pa. Tongan, tongan. Mate menindi, oh, inammi kamu. Ya, mau ke sana to. Ya, aku naku namui marawa parapa mia. Ya. La iwenmo Pong Piren, sola nene' Piren. La lako arga la ma'kada sabang. Tongan to Palembang. Iya. Jadi kamu yakin nasika 100 juta tinde poko' arga ke pada mi to, na le popentallu mo ya. 48 penduan. Ya, begitu Palembang. 48 penduan satengnga. Temo. 48 pentallun. Betul gua satengnga nena, ambai den labi 500. Ah, penduan satengnga. Oh. Pentallun. Mohon maaf anakku Pak Heri. Ya. Iya, tabe, nda lah, po. Nene' 48 nallianni Ne' Piren, ba'tu Papa Piren. Ya, alai mena meta, alai mena meta. Tama pesua ambe' nene'na Piren. Alai mena meta. Alai meta. Oh, iyo, nene'na Piren nala te tu tamanna Pa'tondokan. Iya, la misi pekada to Pa'tondokan. 48. Alai meta. Na nene'na Piren lambe Sangalla' na ma'pesua na nai. Oh, nalai mo di kadikku diong. Ya, patama sengana. Patama. To manggaraga Simbuang. Utamanna te panggaraga Simbuang na tomatuanta nene' baine. La kupatarru bangmi. Iyo. Ah, mengerti bangmo kuma paterre kita metamba-tamba beli ah. Piro penawaran pertama? 40, 45. 45 pissan. Pebandu-bandu ede ke pakada, mari oba di pementallun tek. Materrek ya. 45 pissan. 45 500. Mana to? Mindanna to? Lama tanga. Ai, kalau tu mampu ko dio ya. 45 500. Oh, auto itu jadi. Pissan. Nah, cari sendiri itu kalau auto. Oh, kalau ini baru juga. Yo, penawaran pojoan, penawaran pertama, kedua, 45 500. Turun. Ini turun. Turun. Yang mana turun? Atas bawah? Bale berikan tepung penti to. Ah, tawai bidi di pong. Taya marga toda, 45 500, pissan. Oh. Oke, bosku. 45 500. Boto sulu koto Pattara Batu, lai pementallun berkat. 46. 46 500. 47. Penduan. 47 500. Ini perkara salah-salah, tambah. Iya, 47 500. Pementallu mo. 47 500 penduan. Pattara Batu. 47 500 pentallun. Jangan lalai. Pekara Papa Juan, deh. Oke, Papa Juan. Papa. Pattara Batu. Iya, Simbuang nene' baine. Tala bagi tala bila matang. Ya, Bapak Juan, dengko misa' tu catat saba' den tu tae' dijoringan dako'. Bapak Piren. Mana Bapak Piren? Sigaraga komi siunu' itu ya. Bapak Juan dari mana? Oh, inde, inde, inde. Sigaraga bang itu. Inde, inde, tabe', inde. Bapak Juan. Inde, inde, terlambat ya? Ya. Iya. Moi dong, ya. Sitandang makomi to Bapak Juan. Ya, tolong, teman. Mempa', ya. Tedong apa Pak Nawidi? To manggaraga simbuang nene' muane. Sae rokko litakko. Mariko dari bahasa itu motor ini langsung kau. Ai. Pallono tedong matua. Yo, dia boleh nih. Pira orang pertama? Empat. Ya. 47. 47. Apa te tedong te? Dari paraka-raka pasang bulan. 47. Di kalau mau boko juga di parakai sang bulan. 47 pisan. Tedong kampung te, janggai ricei baru. Kira-kira melo mi, cuman. Paressai. Paressai Papa Juan, Papa Pendi. 47.500 pisan. Inde. 48. Papa Pendi. Oke, Pong Pendi. 48. Toyota. 48 te. 48. 48 pisan. Temo. Oh iya, te, Pak Toda. Kian, tandana. Kasih waktu lagi, Pak, lembah sedikit-sedikit. Ya. Iya, 48. Saba' den pa tu natiro-tiro palisunna. 48.500. Wah, sakit itu. Oh, lahan lomo. Oh, melo palisu te la. 49. Na melo palisunna te, na matua. Balangka. Iko dari kan itu oto di lasongko. 49. Oh. 49 le. 49 pisan. Penduan. Oh iya, nakote pa. Iya. 3 menit. 49. Yang betul lah mengalih kendeki. Binasa ko mani? Yo, 49.200. Kendekko luar biasa 200, woi 100, saya itu kato. Ah, nako bisa ka 200, kukua ya salu lagu to mahal lah. 200. Mantap paling, Bang. Woi, 50, penduan. Wah, tabe kia. Wah, telu lakona to mahal lah, kita pumbari. 50 penduan. 60 negara, hah? Lian ni te pala ya kali. 50 mo penduan. Temo. 50 penduan. Binasa ko mani? Penduan mo, penduan mo. Betul mo, temo. 50, 50. 50, eh? Depan, depan. 50. Iyo, nakua lo mai dopa, na tiro-tiro pa dolo. Sementara pasti telepon keluarga. Oke. 50 mo penduan. Udah boleh te ma video call. Mata jo mai perantauan membela. Sabar, sabar. Kita sabar. 50 mo, 1 menit. 50 tau senga' ya to. Kendek ko. Kendek ko. Tapi atau kamu dipercayakan, nah, berani kau bertanggung jawab. Nah, biasa saya ke di lalu HP ni ke langsung ditiro. 500. 500. 50, 500. 55. 50.500. Ah. Oh, asli dia komentar lu. Ah, 51 juta. Ini Pak, pira? 500. 53.500. Buda to na bassinna te to ma'apa-apa tu sile to na dipate-pate. Bicara bang ojo batu makarra. Pala ya, parkia mina lelangan di sini ta. 53.500. Penduan. Pong Pendi, bagaimana? Iya. Pong Juan. Nene Piren. 54. Oh, te, foto te, nang te, te. 54. Kasih bang mo sinu ku Pattara Batu. Oh, ada bang bosa ginde pa kote pa tu. Tabe'. Oh, ta'pa kibaya kami. Oh. 54. Inda tedong tu kubaya iti pong inda. Oh. 54 pale. Penduan. Mo iya anu kita pakibaya i. Oh, lako pa'tondokan kita pakibaya, oh, gereja raka iya, oh. Pa'tondokan le. Mo nakua, telepon. Oh, tepa, tepa, doppa, doppa. Yo, nde bang mo te kuperangi, lo nde te, lo nde te. 54 ada mai. Inda to 54, Pak Heri. 54 lo mai kota, Pak Popendi. Oke. Oke. Kasih kesempatan 1 menit. Sementara pa ma'telepon te keluarga misa' de. Mantap. 55. Tapi tarungnya tidak saya. 55 penduan. Yang sama kayak tedong, tidak pakai celana. 55. Mau pakai nama gopongan, pelari. Itu tangga ini dapat alo. Oh, berhenti. Tae' bang, tae', napa? Ada mau apa bang lah, kan? Orang bang apa ya? Tae' bang, komentar bang. Di siapa la talelang ke? Ya. Are 55. Penduan. Widi. 55, 500. 56. Tesse tandung melo. Melo tananna paling sunna ganna'. 56, penduan. Oke, 56, penduan. Penduan. Mate ko telepon kita dulu, 56, penduan. Eh? Bah. Soal apa sih to? 50. Palembang. Iya. Alai, alai. Pira ina? Oh, 56. 50, Bapak Pendi. Inda la situ nanto, Bapak pira deh? Oh, ini anak tomate video. Sama dengan Bapak Irin dan tua penggawa. Iya. Bilang ke apa tadi, Man? Mama Firna. Ya. Tandai na sama reret, ya, dong, na sama, bisa puluh, na. Ya, deh. Tulakona to mangkargado tau. Lagi mo tanggung jawab keluarga to. Yo, tabe' to. Ora nakua. Wow, bolo. Dia kami dari Patar Lubang mereka. Malo, bolo titi. Tabe' lako suluku to mangkargado tau. Ku komentar mi dau, ku tanggal lima pate. Iya. Tanduk no kapoa. Wah. Penawaran ada itu 53 mo. Susi-susi to, tedong patarik kayu di 53 mo tu. Oh iya, 50 mo tallu penawaran pertama. Mangura-ura te para wala. Tandana lellong. Mati-matina tabe. Makalo bokona. Oh. Mana kau Bapak Pendi? Adikku. 53 penawaran, bisa paburukkai 100 abu, namanya dikendeki. 53 penduan. 53 pentallun. Bapakna Widi. Lako ti, tadi dong te, to tarabat. Lako to mangkarga tau-tau. Oh, tau-tau ne, iya. Oh, bapakna Widi bistirot to. Lalu tama apa te? Tau-tau nenek mana? Wah, matua tedong di tau. Oh, iya, iya, te. Lalakona, tau-tau nenek mana? Oke. Oke, anak. Pira mo penawaran pertama? Putung iya mo te tu palili. Pura kau Pong Medi, pira penawaran lo bakale? Adi paliodong mo sili, na palaman ito pira te. Adi Pak Pendi, tidak bele Pak Pendi adikku. Iya, di. Tiro mati segede. Oh, 30 bisa. Oh, 30. Wah, tak apa pula dikendekan. Ya, begitu dah lagi. Bapak tambah kali ke. Jadi itu pelima patallu tu lah. Oh iya, iya tong te. Bisa ditalo. Iya. Tapi lima patallu. Lima patallu. Oh, minta ndai duka ya. Oke. Iya, ya, ya, lari dia mangula. Oh, luar biasa pale ya. Jarang kita tidak mau pengairi. Jangan. Karonggong. Karonggong, iya. Oh, mane 30 e? Orang naro rile. Makana betul mali. Doki bicara sini na tadi bicara ya. Boyo kita makana te ke likampai na te penawaran. Nampai na laya mara to. Tongan itu Pak Lemang. Oh, ya, Mas ya. Sama 30. Sama penawaran. 35. Oh, dan siapa pale penawaran? Wah, kende ko do 5 juta le. Iya, 35. Oh, 3.500 le. 35 juta. Penduan. Salah kali ko. 36. Oh. Salah kali ko, Bos Sandri. 36. Oh, na susi ki kami ma'lela na dikuakenna wali-wali pa. Tantu. Siapa kata sidu tangkendeki? Tantu karena salah-salah. Woi, pelima motor na rena te pakai tua panitia. Na kutiro langsung kutiro. Ya, ya, ri lari pangula ri. Na kutiro langsung anak. Tae rena dula. Na kutiro anak. Temo 36 penduan. Ya, mati itu malaga tu lopo baru kono surat. Macukil. Nasanga sulata riki lamare ke manara macukil. Oh, ya, mati itu lopo baru kono sulata, Pak Ketua. Iya, kutiro. Oh, tole bisa tama ko mate sulata. Kutiro. Macukil. Macukil. Yo, 36. Penduan. Baru itu tidak mau posa di kita ini nilang. 36.500. 36.500. Ambai tatiro te ki matai mangkalo pokona panau maluti maulaga. Tua tanduk lakar salah-salah kide. 36.500. Alari mangula riana. Temo, 36.500 penduan. Ya. Atai, atai, atai. 17.500. Penduan. 32. Oh, malas mo. Luar biasa. 32, 31. Wah, kende-kende gina. Nah, nanti mau paling sunnah. Oh, kusanga kayak kita tahu ini anak masa itu ada nama telepon pikir payah. Iya, kasih kesempatan, nah. 31. 40. Wah. Ya mo. 40.500. Wah. Kendek pi. Zaman 40 bisa. Zaman nama lele te. 41.500. Jadi pe tu nina para namanya puana. Nama mari pule nina. Yo. 41.500. 42. Wah, mantap nah. Betul-betul beda perhubung toh. 42.500. Oh, ini, oke. Ya, salah lagi, nak. Salah lagi, nak. Ya. 42.500. Dua. Ote, pada komentar lu, te. Sama selesai tadang nina, nah. Kende-kende kau sudah. Tadang nina, masih 37, nakua tu bangka tau nina, nakua tau pute kendek gitu. Tadi lima mau tu balik lagi. Balik lagi dari paling sunnah lah. Pira? 43. Oh, kendek komo. 43. 43. 43, popenduan. 43 setengah. Oh. Popiren. Penduan. Iyo, sementara pala lu berdiskusi. Berdiskusi. Te to mangani tedong jong. Siapa Risto jong? Ya. Penduan. 44. Wah, inde komo. Iamo. 44.500. Patalo sama ite. Kita lu patalo. 44.500. Tau rike. Ya. 45, penduan. 45, penduan. Temo. Aku to tawaina apa-apa 500 pacau moto 45 mo penduan. Ana mo ya paling panganak. Iyo, ada saut ya. Iya, Bu, iya. Sabar aja, Pak. 45 penduan. 45, nah. Petalu mo. 45. Dato. 45, petallun. Udah merasa mau kota te dong. Ina nala itu. Popendi. Popendi. Ah, iya. 45. 45. Karena buat kenal ya Popendi. Ya, susi. Tadi 45 lagi bayar, nete, 4500 kan te. Iya. 45 setengah tuh, Popendi. Oke, oh. Oh, dia betul lah, kau apa? Iya. Kumaleo pa tama pasa' kita di kupok pini karena kawa. Iya. Iya, deh, Popendi. 21.500. Pono moto. Pono moto. Tallu mane tama. Temo. Butuh Kusandi. Inda tawaine na. Nani apa tarang te? Inda tawaine na Pak Rendi. Pak Heri. 21.500. Jomai pulo sola. Penduan. Temo. Ya, pada ketemu Pak telepon tuh, Komandan. Temo. Kusandi. Ibu talu mo. Iyo, sidi-sidi pada langan na mane pementalu. Kendek-kendek sidi Pak Pembina. Pak Tentara. 21.500. Nera nale dua-dua deh, napa grup apa dong ini dari pementalu? 21.500 penduan. 21.500. Petalu. Oh, petalu, mana buat? Iyo, saba dina apa itu, ada telan, ada penawaran, sek. Mana apa, sabar lagi. Inda nala tu paling Heri, paling baik. Papa Juan. Papa Juan. To mempatulako nina to marakka sisola to mangiso. Iya apa to? Oh iya. Erona papana Tasya nina. Oh, inda mai. Marakka nina sola to mangiso. Aku apa masa saya telan. Tampakna betul. Pasal itu kami to luso na jemaat karaoke na to na solai Pak Tondokan na da Suisma. Bomi, bomi. Oh, ada bomi. Ada bomi. Oh, iya. 30 pemirsa pinawaran telanne. 36, 37, 38. Ya. 38. 39. 39. 40. Ah, nah, mantap. Maloppo la. Koman la itu. Iyo, 40 mo. Opa bisa ke di buka-buka. Iyo, ada dua poten mari petalu. 40 mo. Tapi usahakan petallun deh. Iya, iya, ada yang mau. Ini, oh, tadi, ini, baik, ini, tidak, 40. Iyo. Sipakendekko, sipakendekko. Iyo, di pela-pela. Petallu meni dong minggu lagi, kolori. 43.500, domai. Temo. Sipakada siapa Pompendi sola sama. Temo ka. Sipakada pa dio, sipakada pa Pompendi sola sinuna. Yo, sementara, Pak. Oke, ya, ini. Ya, tae' boleh, ya, pula, talu mula la apa, berkaya. Iya. Temo. Oh, iya, Nenek Tasya. Ala buana sule. Catat bito, Ne Tasya. Dulu lako apa? Kopiran aman. Misa apa namanya? Baka matelan. Tempo terang apa? Tasya dulu misa. Misa apa? Misa apa? Mantap. Duh. Woi. Misa apa? Ya, pertama. Ya te lu lako apa te Bapak Widi? Narang pattudu. Oke, narang pattudu ma'joge'. Ya to narang ma'gellu. Temo tau, la ma'pentallun mi. 11. 30. Ora, aku bangun ya, 15. 30, penduan. Oh, 30 mo, iya. 30, penduan. Temo. 30, penduan. Pentallu mo. 30. Pentallu, apa tadi ya? Udah, Pak, bisa, Pak? Siap. Sisola pa'tondokan ratte, pa'tondokan bala, na Daso Wisma, Daso Wisma Tendan. Apa yang bagi? Iyo, dako pada sipakada to kompos tu pembagian. Buda-buda yang bagi. 35.500. Ya, mana mau telan, pemasa saya, minta saya, mana mau telan. Buda-buda terlalu bagi deh. 36. Oh, 35. Oh, ya, 35. 35 penduan. 40 nang dian-dian ite. Iya, tapi buat ada kaki di langan. 35 penduan. Kutole pa ia te lanta nasoro keluarga lo lako gereja Karawak, pa'tondokan ratte, pa'tondokan rekke bala, na Dasa Wisma Tendan. Lako papetallu, kubala ko Papa Ero pindah depan-depan, ya mana siapa tolan? Iya, 35 penawaran pertama. Iya, manna marate-rate ta lelang. Iya, manna mate. Iya. Bakka nasang rena to, kita kusala 10 apa rena. Tira-tira ri Pong Pendi selesai pong jual lamai. Mara petallu mo. 35 penduan. 35. Temo keluarga. 35. Nakua sulo lamai kampo, naparallui tau di kampo, na 35. Petallu. Papa Marsi. Papa Marsi. Jaja mai bala. Oke, selamat. Papa Marsi. Oh, panggawa. Oh, bisa apa deh? Ya, kutole pa tapatan sitiro. Kemudian maka mau pajelasin, Pak Ketua Panitia, kemudian itu teman tore na surus keluarga, kemudian diatur laporan teman lagi di saja. Pertama. Da'dua, da'dua sia tallona, da'dua. Da'dua tallona. Da'dua. Oh iya. Woi, kalandong ikkona. Iya, mesa ikkona. Kalandong ikkona. Tedongan itu. Da'dua. Iya. La dueko sala. Mesa rekkona. Oh iyo, sae duka to. Natawai mo inde 20 juta. Wah, rao-rao pa tu malangka. Iyo, berarti ka to pokade na mane 20 juta dikurangi. Oh iyo, langsung sia to. Nah, dipokade tau ya. 20 juta penawaran pertama. Oke. 21 ada demo. 21. 25. 25. 25. Oke. Marawa tedong tepa. Tapi masa saya oke tepa, kita supaya ada sampai. 30 karu den itu. Apa iya? Boleh lagi. Ala lame. Iya, nala itu Otto, le. Octavianus. Oh, iya. Octavianus. Malesan to. Iyo, ini lagi ini penata saya. Pak Otto, Octavianus. Malesan. Apa mi? Oh, itu menggaraga. Baik, itu nasi telur, Bapak Nawidi. Bapak Nawidi. Ibu tolong pajari to nalo Otto nina, na sitiro da Bapak Nawidi doki ke sibuk pa. 25 pisan. Mellong duka tedong tedong. Na di perasaan kita na petarung berarti ke kiri tiro. Ne tedong tedong ne.